Tokri, tokri, tokria, chocalache tokria. Panier, panier, les beaux, les bons paniers. C'était en plein midi sur la place du village. Ce cri a réveillé ceux qui somnolaient à la sieste. Quelques volets se sont trouvés. Des villageois sont sortis pour faire leurs emplettes. Attelés à une vieille jument grise, la carriole était arrêtée en plein soleil. Elle était couverte de paniers, accrochés aux ridelles, empilés sous la bâche, des paniers de toute taille, toute forme, toute couleur. Les plus beaux paniers qu'on n'avait jamais vus. Les hommes, eux, sur leurs portes, dévisageaient le vannier qui suivait derrière. Tu l'as vu, ce carac? Tu le connais, toi? Oh non, jamais vu. Il sort d'où, ce Romanichel? T'as vu comme il regarde de travers? Il est tout tordu. Il peut pas marcher droit comme tout le monde. Bah non, c'était pas sa faute, à ce pauvre Longalo. Il était né comme ça, bigleux et boiteux. Quand toutes les portes se sont refermées sur les dames, Longalo, il a poussé la vieille jument qui s'est remise à avancer péniblement. À la sortie du village, entre le lavoir et le cimetière, la pauvre bête, harassée, n'a pas fait un pas de plus. Elle s'est effondrée entre les brancards, morte. Sa bonne vieille compagne de route. Longalo en était atterré. Plus de jument, plus de voyage. Il murmurait doucement à son oreille, quand derrière lui, il y a une voix qui a tonné. « Oh, faut circuler là, hein, le stationnement est interdit !» Alors il a tiré la carriole au bord du chemin pour aller s'installer à l'endroit que le garde champêtre lui a désigné entre le cimetière et la décharge. La nuit, Longalo il dormait sous la bâche de sa carriole. Chaque matin, il allait couper l'osier pour faire des paniers. Puis il s'asseyait à l'ombre, non loin du lavoir. Et là, il entendait parler les filles du village qui lavaient le linge, en riant sous cape, derrière son dos. Bouh, qu'il est laid, ce vannier! Oh, il me fait peur. Mais c'est pas chrétien d'être aussi laid. Mon père dit que c'est un diable. Personne ne lui adressait la parole. Bah, au moins, on ne le dérangeait pas. C'est qu'elle ne connaissait pas le proverbe romanesque. Au rucobango del uccialin, même l'arbre tordu donne de l'ombre. Pourtant, c'était un brave homme, Longalo. Toujours prêt à partager son pain avec le voyageur, il offrait des petits paniers de joncs aux enfants qui osaient l'approcher, même à ceux qui avaient lancé des pierres. C'est qu'on lui avait appris « Con tu que baressa, tu les que manresa » à celui qui te jette la pierre, réponds avec du pain. Les jours de foire, Longalo, le vannier, chargeait ses paniers sur un long bâton, posé sur ses épaules, et il partait, en clopinant, les vendre à la ville voisine. Ce soir-là, en revenant de la foire, Longalo était content. Il avait vendu tous ses paniers. Mais quand il est arrivé derrière le cimetière, plus de carriole. Il ne restait plus qu'un petit tas de cendres. Cette nuit-là, Longalo n'est pas resté à se tracasser très longtemps, avec des questions inutiles. C'était signe qu'il fallait reprendre la route, voilà tout. Au matin, il a pris sa besace et sa serpette et, en odrome, il est parti sur la route vers la forêt. Toute la matinée, Longalo a marché le long de la forêt. À midi, il a vu, là, à la lisière, une touffe d'osier rouge. Oh, chokaloli tokri! Quel magnifique osier rouge! Je vais faire un beau panier! Longalo, il a coupé une brassée de rameaux rouges comme le feu. Avec sa serpette, il l'a liée et il l'a chargée sur son épaule. Et puis, il a cherché un endroit agréable pour tresser son panier. Au milieu d'un épais tapis de mousse, il a trouvé un profond ruisseau qui sortait de la forêt. Alors, Longalo est entré dans l'ombre verte. Il a remonté le fil de l'eau jusqu'à ce qu'il aperçoive sur la rive une magnifique touffe d'osier argenté qui luisait comme la lune. Oh, rupali tokri, chokalkuna! Avec ce bel osier argenté, je vais tresser un beau berceau. Et Longalo, il a chargé sur son épaule une brassée de rameaux d'argent. Et il s'est enfoncé dans la forêt profonde.
il se frayait un passage entre les rochers couverts de mousse où serpentait le ruisseau. Plus haut, Langalo a découvert au milieu des griffes des ronces un superbe osier aux tiges dorées qui brillait comme un soleil. Oh, Sumnakali Tokri, c'est le plus bel osier doré que je n'ai jamais vu. Oh, je vais tresser mon chef-d'œuvre, une corbeille de reine. Alors qu'il sortait sa serpette pour couper l'osier, Langalo a ouvert grand les yeux. Derrière l'arbuste, dans un halo de lumière blonde, une source jaillissait au sommet d'un grand rocher. Elle bouillonnait de bulles irisées. L'eau blanche comme le lait venait en vaguelettes caresser la peau opaline d'une jeune fille qui se baignait sur la rive. Elle était nue dans sa longue chevelure couleur de jade, qui avait des reflets verts de feuillage et de ciel bleuté. Langalo restait bouche bée devant tant de beauté. Et puis il a bredouillé « Mirakli, Kaimesom, je suis perdue dans cette forêt. » La jeune fille a tourné vers lui ses yeux clairs et elle a souri. « Quelle chance tu as d'avoir trouvé le chemin de ma forêt. Elle est si impénétrable que personne n'y vient. Tu es ici à la source de la beauté, et je crois que tu as besoin d'un bon bain. » Langalo restait là, planté au bord, à regarder ses pieds. Dans un rire léger, elle a ajouté « Baigne-toi, et tu seras aussi beau que je suis belle. » Alors, sans plus hésiter, Langalo a plongé tout entier. Et l'eau fraîche et claire a soulagé son corps d'estropié. Et quand il a repris son souffle, tout ruisselant, elle était toujours là avec ses yeux humides. « Regarde, regarde-toi, Langalo. Regarde dans le miroir des eaux. » Langalo s'est penché à la surface, écarquillant les yeux. Il a vu l'image d'un homme très beau, avec un regard droit. Même sa vieille veste avait l'air d'un manteau de prince en velours brodé. Était-ce vraiment lui? Incroyable. De ce soir si beau, le vannier s'est redressé, il a osé venir s'asseoir sur le sable près de la belle baigneuse. « Mirakli, Savo-san, Salbuchostu, qui es-tu? Tu n'as pas peur toute seule dans cette forêt ?» La jeune fille a répondu dans un rire cristallin. « Peur? Mais de quoi? Ma vie est si courte. Je suis Pani, l'ondine. Je suis née d'une gouttelette d'écume il y a quelques instants. Et dans une année, je redeviendrai écume à la surface de l'eau du ruisseau. Tu vois bien, je n'ai pas le temps d'avoir peur. » En comprenant que la beauté qui lui faisait battre si vite le cœur allait se fondre dans les flots, Langalo s'est troublé. « Non, ce n'est pas possible. Yachmansa, viens avec moi. Je t'emmène en voyage, découvrir le monde. Nous vivrons sur la route et même je t'épouserai. » L'ondine a eu un petit sourire un peu triste. « Tu sais, nous les ondines, pour qu'un homme puisse nous épouser, il faut qu'il trouve la source de la sagesse, qu'il boive de son eau et nous en fasse boire à notre tour. Aussi tu comprends pourquoi les ondines se marient rarement. Un tel homme existe-t-il seulement? Fenmangue, dis vite où est la source. Moi, j'irai en boire et en puiser. C'est que je ne sais pas. C'est à toi de chercher et de la trouver. » Aussitôt Langalo s'est levé. Il a plongé son regard dans celui si clair de l'ondine. « Pani, je marcherai, je chercherai. Je trouverai la source de la sagesse. Avant le bout de l'an, je te promets, je reviendrai et je t'abreuverai. » Le visage de Pani est devenu grave un instant. « Alors va, marche, ne te retourne pas. Et si un jour par bonheur tu as la chance de trouver la source de la sagesse, alors peut-être auras-tu une pensée pour moi. Va, et n'oublie pas, te kameste janes savosan, ma fuchavresta, notirelesta. » Et Langalo s'est arraché à ses yeux tendres, le cœur déchiré entre son désir et la mission à accomplir. Il a marché au fil de l'eau jusqu'à la lisière de la forêt.
Langalo a traversé des prairies, des champs, des plaines, des villages. À tous ceux qu'il rencontrait, il demandait le chemin. « Je cherche la source de la sagesse. Vous en avez entendu parler ?» Il a vite remarqué que depuis qu'il était beau et bien habillé, on lui répondait poliment. Et même, les femmes se retournaient sur son passage. Avec des sourires charmeurs, elles ne le quittaient pas des yeux. Mais personne ne connaissait la source de la sagesse. Sans trêve ni repos, Langalo poursuivait sa quête. Il marchait droit devant sans s'arrêter. En marchant droit devant soi, on arrive toujours quelque part. Con Pucel dur aracel, qui demande arrive loin. Langalo est arrivé au bout du monde, au pays où le soleil se couche. Un vaste désert où le soleil roule son ornière, desséchant tout sur son passage. Pas un brin d'herbe, des arbres noircis. Au milieu coulait un mince filet d'eau lourde, épaisse comme de l'huile. Le vannier a remonté son cours jusqu'à la source, et il a trouvé là, dans le soleil couchant, une grande tente rouge. Il a écarté la lourde toile qui servait de porte, et il est entré. Il y avait là, allongée sur un divan de velours rouge, une femme endormie, langoureuse. Une femme bien gironde, aux longs cheveux noirs tressés de perles de jet. Son corps lascif aux courbes rebondies était couvert de bijoux d'or des pieds à la tête. Langalo l'observait, en guettant son réveil. Mais comme elle dormait toujours, il a fini par lui adresser la parole en tout sautant. « Mirani, faites excuse. Est-ce bien ici la source de la sagesse ?» La femme s'est étirée en bâillant. « Oh, qui ose me réveiller ? En plus pour une source de la sagesse. Mais quelle faribole !» La femme s'est tournée vers le beau vannier. Elle l'a dévisagé avec insistance, lentement, de la tête jusqu'aux pieds. « Mais tu es fort bien fait, puisque tu me plais. Moi, Tchali, je vais te faire un cadeau. Je suis la maîtresse de la source de la richesse. Tu peux t'y tremper si tu me permets, si tu me promets le secret. Tu deviendras l'homme le plus riche du monde. Tout ce que tu toucheras deviendra or. » Elle a ajouté en tendant brusquement la main vers lui. « Mais d'abord, donne à manger, j'ai faim. » Langalo était bien étonné. Comment une femme aussi riche pouvait-elle avoir faim ? Bon, de bon cœur, il a sorti de sa besace son dernier morceau de pain et il lui a tendu. La femme s'est jetée sur le pain pour le porter à sa bouche. Mais aussitôt, elle a fait une grimace de douleur. Et elle a jeté le pain changé en or dans une corbeille pleine d'objets d'or. Alors ça ne se mange pas. Alors elle a remonté ses bracelets qui couvraient sa peau hâlée. Et elle s'est mise à mordre ses bras, à dévorer sa propre chair. Et plus elle dévorait, plus la chair repoussait, plus elle grossissait, énorme. Enfin, repue d'elle-même, elle s'est affalée sur le divan et elle a sombré dans un sommeil de plomb. Langalo, à l'entrée de la tente, regardait perplexe. La femme, la route, la source. Au moment où il allait s'éloigner, il a tourné les talons et il s'est approché de la source qui gargouillait entre les pierres d'or. Soskema. Après tout, juste le bout du petit doigt, si j'essayais. Il s'est penché pour y tremper le doigt, qu'il a retiré vivement parce que cette eau verdâtre le brûlait comme de l'huile bouillante. Il a pris une poignée de petits cailloux gris et il s'est mis à les frotter vigoureusement avec le bout de son petit doigt. Et la douleur courait dans son doigt, dans son bras, jusqu'au cœur. Mais aussitôt, dans le creux de sa main, ont brillé des pépites d'or. C'était vrai! Langalo les a fourrés au fond de sa poche et il a repris le chemin qui plongeait dans la nuit, vers la ville. À l'aube, Langalo traversait la grande ville, poursuivant inlassablement sa quête de sagesse et de beauté. Il interrogeait tous les passants, les marchands, les notables. La vue des petits cailloux d'or lui ouvrait toutes les portes, et chacun y allait de son conseil, toujours intéressé par ce riche étranger.
On lui a conseillé de rencontrer un mage très savant qui habitait un manoir aux salles remplies de grimoires antiques du monde entier. C'est là, forcément, qu'était écrite la sagesse. Mais Langalo répondait « Une sagesse de papyrus et de parchemin ? Du papier qui tombe en cendres au premier incendie ? D'ailleurs, je ne sais pas lire. Ce n'est pas cette sagesse-là que je cherche. C'est une sagesse solide. » On lui a répliqué d'aller dans la capitale. Là, il trouverait un temple monumental où se réunissaient les chanoines les plus vénérables. C'est sûr, cette sagesse-là, sculptée dans la pierre, avait défié le temps. Alors Langalo s'exclamait « Une sagesse de Ratchaï ? Bon, elle est bonne seulement pour les tombes. Moi, je cherche une sagesse vivante, une sagesse fluide. » Alors quelques ribaudes et des joyauderies qui voulaient se faire inviter à ripailler l'ont entraîné vers la taverne. Il lui assurait qu'il pourrait goûter là toutes sortes de sagesse liquide qui régaleraient ses entrailles à défaut de son âme. Mais Langalo connaissait bien ces boissons plus ou moins frelatées. Il savait qu'elles lui laisseraient surtout un cuisant mal de tête et un goût amer au fond du cœur. Aussi, il n'a pas écouté les flatteurs. Il est sorti de la ville, seul, sous la pluie. Les dernières paroles de Pani Londine résonnaient encore en lui. Te cameste janes savosan, ma fut chavrestar, notirei lestar. Si tu veux savoir qui tu es, ne demande pas aux autres, mais à ton propre cœur. Langalo a marché longtemps, nuit et jour, pour traverser la longue plaine jusqu'à la mer. Son voyage a mené Langalo à l'autre bout du monde, là où finit la plaine, où elle rejoint la montagne qui plonge dans la mer. Les premières lueurs de l'aube nimbaient de brume la haute futaie, au pied de la montagne. Soudain, un brame puissant a déchiré l'air. Un grand cerf blanc a surgi à l'orée des grands arbres. Sur sa tête, la ramure de bois doré fendait l'aurore. Son œil fixait Langalo. Il s'éloignait lentement, en se retournant. Alors Langalo l'a suivi à travers les buissons. Il a gravi le sentier. Le grand cerf disparaissait dans les nappes de brume, puis réapparaissait plus loin, au détour d'un rocher. Langalo a traversé la forêt, puis le bois de bouleau, les pelouses de l'estive. Sous le soleil de midi, il est arrivé sur une crête rocheuse. La brume s'était évaporée, et le cerf blanc avec elle. Le vannier était seul. Il a continué vers le sommet. Là-haut se découpait la silhouette sombre d'un grand pin solitaire, les racines nouées à la roche, le tronc dressé, les branches tendues vers le bleu du ciel. Langalo a atteint le sommet de la montagne, accueilli par la chanson fraîche d'un ruisseau argenté, qui l'éclaboussait de 1000 gouttelettes scintillantes. Sous le pin, au bord de la source claire, un vieil homme était assis, entre ciel et terre, paisible, les yeux mi-clos, avec aux lèvres un sourire serein. Les branches au-dessus de lui semblaient jaillir de sa tête lisse. « Godia verdade, est-ce que je suis enfin arrivé ?»« Oui, Chavo. Tu as soif, n'est-ce pas ? Va, abreuve-toi, mon fils. » Langalo a plongé les mains dans la source scintillante. Il a bu à longues gorgées l'eau fraîche, étincelante, lumineuse, et il a senti aussitôt la lumière blanche, éclatante, qui emplissait sa tête, ses yeux, qui coulait dans tout son corps, qui ruisselait jusqu'au bout de ses mains, de ses pieds. Alors il a saisi le flacon d'or dans la poche de sa poitrine, et il l'a empli du précieux liquide. Il l'a bien bouché pour le garder sur son cœur. « Mulțumim miftuke, merci bon père, laisse-moi te faire un cadeau. » Et sans plus réfléchir, le vannier a frotté de son petit doigt une belle pierre de jade
au bord de la source, et il l'a tendu en cadeau au vieil homme, qui a eu un petit rire indulgent. « Garde cet orque, Chavot. Je te remercie, mais ici, à la source de la sagesse, j'ai tout ce que je désire, et j'ai besoin de bien peu. Va, retrouve la beauté, et sur ton chemin, partage ce que tu as trouvé. » Langalo a salué le vieux sage de la montagne, et presque en courant, il a descendu le sentier. Il a repris sa route droit devant, sans hésiter. Il a croisé une compagnia de Romlovara. Il leur a acheté un bon cheval pour galoper plus vite vers son but, retrouver Pani, l'Ondine. Il n'y avait pas une minute à perdre. Il ne restait plus que 3 jours avant la fin de l'année. Il a galopé jour et nuit jusqu'au 3e soir. La lune pleine brillait haut dans le ciel nocturne. Quand Langalo a laissé son cheval épuisé à la lisière pour s'engager dans la épaisse forêt ténébreuse, il a remonté le cours du ruisseau, les pieds dans l'eau sombre. Tout à coup, là, dans une trouée d'arbres, il a vu à la surface de l'eau violette une trace blanche d'écume légère. Il a plongé les mains tendues pour la saisir. « Fiera Pani, Camni Pani, non, ce n'est pas possible, mon aimé, tu ne peux pas finir ainsi !» Les larmes ruisselaient sur son visage. Il voulait plonger ses lèvres dans l'écume de l'Ondine. Saisi, il a compris d'un coup. Mais non, ce n'était pas l'écume, c'était seulement le reflet de la lune qui brillait à la surface de l'eau. Alors, toute douleur l'a quitté. Il a pressé le pas vers la source. Au sommet du grand rocher, elle jaillissait toujours dans son halo de lumière douce. Celle qui entourait l'Ondine, plongée dans l'eau de la nuit, avait pâli. Mais Pani était toujours aussi belle, avec ses grands yeux tristes et son sourire très doux. Elle a regardé le beau vannier. Dans un battement de cils mouillés, elle a murmuré « Ah, tu es revenu. Comme je suis heureuse de te voir une dernière fois. Je voulais tant te dire adieu, avant de devenir écume, dans quelques secondes. Non, Yachmansa, tu seras ma Romni, comme je suis ton Rome. » Langalo l'a enlacée dans les bras, en portant à ses lèvres le flacon d'or, juste au moment où Pani expirait son dernier souffle d'Ondine. Pour prendre son premier grand inspire de femme sur les lèvres de Langalo. Le vannier l'a soulevé dans ses bras, il l'a porté hors des eaux, et il l'a déposé doucement sous les arbres, sur un moelleux tapis de mousse. C'est là qu'ils ont passé leur première nuit de noces, enfin. Aux premières lueurs de l'aube, Langalo contemplait sa belle endormie. De sa chevelure émanaient des senteurs mouillées. Sur sa peau blanche, encore humide, perlaient quelques gouttes de rosée qui brillaient dans l'aurore. Le vannier a tressé pour elle une robe d'herbe verte, puis il a entrelacé des joncs pour en faire 2 petits paniers remplis de noisettes et de framboises. C'était leur repas de fête. Au soleil du matin, Langalo et Pani, l'Ondine devenue femme, sont sortis de la forêt. Et ils ont marché sur la route, main dans la main. Vous les rencontrerez peut-être par les chemins au fil de l'eau. Vast vastessa, drom dromensa.